بسم الله الرحمن الرحيم. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. إخواني وأحبابي الكرام، Allar nobir boyanor uore, Allar nobir torikar uore, Allar nobire sual goron abu zabu. Allah tabaraka wa taala yián añárar uore mana goijjé. Añára no goríbolla mana goijjé. Allaye hoódde, tuáñralla bóli yián munaseb no, ó mumin banda ókkol, tuáñrar nobire mone zeén hoón, eteraz goron, sual goron, Allar hókum ahkam boyan goríbar cómot ze. E Musa alaihissalamor koume endilla sual sual goijjíl, Allah naraz óiye hítarar liyare. Ki hoitó Musa alaihissalamore hoódde, "أرنا الله جهرة." Añárare hoódde Allare dekó, Allare saibólla sair añára. Añárare en goró, en goró, yián bodoli do, uán bodoli do. Hoto dilla sual sail ókkol Musa alaihissalamore goittó. E ciz yián Allattú nafosón. Hétolla Allaye hoódde, "أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل." Yar baade Allar córiyotor mazé, Allattú honó ekkán mosala mosoli boyan gorá forer, ekkán mosala hókum tuli fela forer, arekkán diya forer, inor mazé añárattú honó eteraz ói no fare. Yar baade hoódde Allaye, "ومن يتبدل الكفر بالإيمان." Ze honó kiye kufur loi iman bodoli felaibólla sa, Allah tabaraka wa taala huciyari der, báiyain saiyó. Allah tabaraka wa taala hoódde ki, "ومن يستبدل الكفر بالإيمان فقد ضل عن الطريق الوسط الذي هو الصراط المستقيم." الصراط المستقيم ibá óilde al-iman, al-Islam. Ze honó kiye kufur loi bodoli felaibólla saádde óile, manúic ibá gumrair rastar mazé, manúic ibá honódin sóiyi ói no fare. Manúic ibá honódin jonnotot zai no faribó. E hotá Allah, Allaye ze rasta dahái diye, rasta yián añáralla bóli aró sóhi, yián añáralla bóli aró kamiyabir rasta. Allar nobi ziyán boyan goijjé, yián añáralla bóli aró kamiyabir rasta. Saiyó, Allar nobir uore eckal goríyum, eteraz goríyum. Córiyot endilla kella, endilla kella, héen honó kiye eteraz, eckal no goríba. Dilor mazé endilla nuana foribó. Kufuri hoóde yián kufuri. E kufurire dora foribó. Imanor uore mozbut tákibolla kucíc gorá foribó. Golot rastattú dure táka foribó. Golot ham goré de manúic, golot hamor ikká mata de manúic, inottún dure táka foribó, ikhwani fillah. Mujadalatul anbiya, anbiya ókkolore zogora gorón, hoziya gorón, hítarar anbiya ókkole mosala boyan goré de inor uore eteraz gorón, yián muuminolla bóli jaiz no. Yián óilde biyadobi, su adab ma'an nabiyyin. Héndilla Yuhud Nasara ókkol, itarar ham óiye de eteraz gorón, eckal gorón nobi ókkolore. Córiyot yián munaseb no hon, yián óilde Yuhud Nasarar ham, añára tarar dilla no óiyum, tarattú dure tákiyum. Itarattú dure tákibolla bóli kucíc goríyum, tarar honó akhlak, honó adat, takalid iín añárar bútore no aníbolla cesta goríyum. Itarallá Allah naraz óiye, iman hoódde yián boro neemot. Kufuri hoódde yián bicí dhoóñr hosára. Hók hoódde yián neemot. Hókore añárattú dóri táka foribó. Hókor fúañre sola foribó. Siratul mustaqim. Yián óilde ekkán ittiba al wahi. Wahiye zendilla hoiyé, Kurane zendilla hoiyé, yián óilde siratul mustaqim. Anbiya ókkolore perecan don, ocánti don, yián mumin ókkolor ham no. Bedatottún, kurafatottún hámica dure táka foribó.